Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aziya 27 tarík August mac 2024or mongolbar, Global Rohingya Forum, GRF USA organizationor midiyar torfóttu onora beggúnore estokbal gorá zar. Aziyar program mazé Rohingya ókkolor fúañti tíai zaibo ar lagede modot ókkolore di zaibo buli hoi Amerikanor Nengensharer Wenjir torfóttu Rohingya ókkolore genocide goijjé de 7 bosór furaiyé de Genocide Day 25 August or mazé wada gorí hoiyé de ínor hóbor de. Bormar mazé zulum ókkol beca beci gorédde ínore bon goríbolla buli kúla dammaggatti aros goijjé de ínor hóbor de. Cécotti Bangladecor bottoman gormentor zimmadar Daktor Yunusor torfótti Rohingya ókkolore rahámor sáñte modot ókkol gorí di zaibolla hoiyé de yíanore kúla dammaggatti tarif goríyare hoi aiccé de hóbor ín loi Global Rohingya Forum, GRF USA organizationor midiyar torfóttu aziya házir ói. Militariye goto 2017 mazé Rohingya ókkolore insani nosol hótom fán mari félaiye genocide goijjé de 7 bosór óigiyé goi de. Genocide or Remembering Day mazé tamam duniyair mazé zedún Rohingya ókkole tará Rohingyar genocide or zulumore yadgari gorí demonstration ókkol goijjé de ínor fúañti añára yó así de yíanor hálotore aró lagede zoruroti modot ókkolore thaim mutafe di zaibo buli hoi Amerikanor torfótti wada diyé de yíanore Amerikanor Nengensharer Wenjiye elan namar mazé hoi giyé. Bormar mazé lagatar din insani tonkisi ar dukkór mosola ókkol asé, ín edde aró zedún luwa kuañrore cúpok gorédde insanor cúzukore kélafi gorédde Bormar thairanta ókkol ar batare saira zin minority ola somaz ókkol asé, ínor fúañti zoruri aró Rohingya ókkole duk fadde ínor muckilat ókkol beca beci hóraf ói giyé goi de yíanore yó elan namar mazé zahiri gorí leikké. Amerikane Rohingya ókkolore insani nosol hótom fán genocide goijjé de híttu foran loi basi aiccé de ítarar fúañti hámicalla asé buli hoi aró Rohingya somaz ókkolore Bangladec edde Bormar elahar bútore tonkisi dukkót fori roiyé de endilla Rohingya asé de ítarare zoruri modot ókkol di zaibo de yían wada átor sáñte hoiyé de asé. Democracy system or mazé beggín cámil ói faribólla aiyér de thaimor mazé fura cántilla buli senda fura gorédde barbar Bormar decóitta ókkolor fúañti aró hítaralla buli lagede zoruri bol ókkolore no bodoli hámica di zaibo de yíanor mazé. Aró zedún decóitta ókkol asé hín beggínor muckil musibotor mazé safety security re de asé kéyal asót sáñte di zaibolla buli zedún cámili tonzim ókkol asé ar department ókkol asé beggínore lagatar zur diyare aros gorí zadde yíanore yó elan namar mazé batalaiyé de asé. Yían óiye de Arkan Express News or hóbor. Bormar mazé militariye nemre cénleng gorér buli hoi Arkanor operation or mazé beca beci Rohingya ókkol group group nizor wotonore félai oinno mikká zaiyaré sára luwa goi foijjé de e foijjonto 7 bosór óiye de thaimor mazé kúla tammagar 18 mocóke Bormar zulum ókkolore bondo gorí félaibolla buli aros goijjé. Zin niki bathi baka ókkol óiye de hínor bútore cámil asé de zin zulum háiye de zulum sabibar ókkol asé, ítara beggúnor zulum ókkolore furai félaibolla, bondo goríbolla internationalor luwa kuañrer system mutafe insani modot ókkolore yó ar insani hefazoti ókkolore kanun mutafe di zaibolla buli beggúnor hefazotore amaken goríbolla aros goijjé. Kúla tammagar world levelor tiyayum óiye de, PPA saiya tiyayum ICJ mazé Rohingya ókkolore insani nosol hótom fán genocide gorí félaiye de, ínor case lora foredde 2017 mazé goijjé de. Zin niki zulum ókkol, genocide ókkol Rohingyare goijjé ín Ogostor 25 tarikor din 7 bosór óigiyé goi de genocide day mazé Arkanor uttor part or mazé military loi Mog bagi loi ehón soler de thaimor mazé dini team or mazótti Rohingya ókkolore Awamor sáñte, sóktir sáñte zulúm ókkol gorér, mari féledde, inolla bóli dák ói foredde, endilla hóbor ókkol beca beci bair óiye dé, yíanoré yó Ulatamma Garg 18 mocókor torfottí zut diyaré hoói. Bangladecór mazé asé dé Ruáingga rifuzi ókkolótti ehón duk faa foredde beca beci asé, ítararé insáni modot ókkol loiyaré tonkis ar muckil ói giyé goi dé. Endilla 2024 mazé yó beggíline milmilat goríyaré humanitarian response ókkol dibo dé program zibá 2024 Joint Response Plan bóli hoiyaré cámil goijjé dé asé. Zin íbar mazé beçí bekká mazé zin zulúm faiyé dé elahar manúic ókkol asé, ítara aibólla dé Ruáingga ókkolóre lagatar gosí raikké dé Bangladecór torfottí modot ókkol, hefazoti ókkol dibolla kucíc ókkol gorédde, yíanor mazé beca beci tuaijjo bol di aibólla bóli aróbbar aros gorí hoiyé. Ehónor thaimor mazé Ruáingga 10 lákor uore foijjonto Bangladecór mazé sára loi táa foijjé. Aró Ruáingga 1 lák 30 házaror uore foijjonto oinno oinno zagar mazé yó aiyaré foóñiccé goi dé héndilla asé. Ehón ítara nizor wotoni zagar mazé firi zaibólla bóli honó mouka nái dé yíanoré yó Kulatamma Garg torfottú boyan gorí hoiyé dé asé. Yían óiye dé Voice of America Myanmar News or hóbor. Bangladecór Japia Surar Gonsong Daktor Muhammod Yunuse Ruáingga rifuzi ókkolóre lagatar modot ókkol gorí di zaibo hoódde endilla faisala goijjé dé yíanoré welcome zanaiyé bóli hoói UNHCR dhoka dimiyá sairá Kulatamma Garg Mahaminji Yumor torfottú elan bair goijjé. Ruáingga rifuzi ókkol asté asté tarár izzotor sáñte ar tarár muckil mosiyot ókkolóttu dure táki nizor wotoni zagar mazé firi zaibólla modot ókkol goríbo hoódde. Yar baade rifuzi ókkolólla bóli thiañ foicá support ókkol lage dé íin ó dibolla bóli Daktor Yunusor torfottí internationalor somazor mazé aros goijjé dé yíanoré yó aróbbar support gorí di zaibo bóli hoói Kulatamma Garg tí elan goijjé dé asé. Bangladecór decóitta zonogonolla bóli ehón bodoli zargói dé thaimor mazé yó ehón Bangladecór insáni modot ókkolóre duniyai agaguraiye tarik gorí zaibo dé yíanoré yó batalaiyé. Lakó lakó Ruáingga rifuzi ókkol gurúp gurúp Bangladecór mazé góler goi dé aró Bangladecór mazé 2017 lóti aái foóñiccé goi dé e foijjonto 7 bosór óiye dé 25 Ogostor Genocide Day mazé Ruáingga rifuzi ókkolóre Kulatamma Garg Mahaminjir torfottú elannama bair goijjé dé asé dé. Goto 2017 mazé Ogostor 25 tarikor din Bormar militariye sai ferer gorér bóli hoói elahar Ruáingga lak lak íinoré zulúm gorón, genocide gorónor zoriya Bangladecór mazé dák ói foijjé. E mosola íinor babote insáni nosol hótom goijjé dé genocide ói giyé goi dé yían Amerikar nengin cáre tanattí mohorol goijjé. Bangladecór mazé foóñiccé goi dé Ruáingga 10 lákor uore zin asé ítara nizor wotoni zaga firi zaibólla bóli Kulatamma Garg lidaring gorí ham ókkol gorí di zaibo hoódde yíanoré Bormar mazé ehón hálot cúndor nái, cánti nái dé hétolla bóli decór hálot, nengerér hálot, íinor uore bes gorí fissá ói roiyé dé asé bóli hoiyé. Ruáingga rifuzi ókkolóre ítararé gosí raikké dé Bangladecór somaz ar zonogon ókkolóre yó support dibolla, modot dibolla bóli Kulatamma Garg Lutacen Sanamu Oppuer torfottú 2024 mazé dholar 850, 2 biliyon foijjonto modot thóngkeng goijjé dé asé. Kintu gó Ruáingga ókkolólla bóli modot ókkol furussaf lagedde hé dur no dé hétolla internationalor government ókkolor óiti ar zin donate goré dé donor ókkol asé ítararé Ruáinggare kéyalat gorí zaibolla bóli zorurot asé dé yíano Kulatamma Garg tí tuaijjo diyaré zanai diyé dé asé bóli hoiyé. Yían óiye dé yó Voice of America Myanmar News or hóbor. Global Rohingya Forum, GRF USA organization or media torfóttu aziyar program eddur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.